Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Ziouv hnamv haic lungh ndiev mienh, cingx guangc jienv ninh nyei weic, njiec daaih yiem naaiv norm baamh gen, njoux maanc fingx lungh ndiev mienh. A'hneiv zorqv yie yietc zungv liouh hnyouv muangx dienx taaih nyei mienh muoz. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei en beu ziux goux jienv mbuo jiex daaih, bun mbuo duqv maaih longx haic nyei qangx aengx duqv buangh doic yiem naaiv, juangc jienv lomh nzoih fei fangv Ziouv nyei waac. Hnamv jienv Ziouv nyei waac ih hnoi haih orn hnyouv taux yie ganh caux yietc zungv dongh muangx dienx taaih nyei mienh muoz, bun mbuo nyei sienx fim jaa hlo, jaa wuonv yiem Ziouv, haih zangv wuonv sienx fim yiem ih zanc taux mbuo duqv buangh Ziouv nyei ziangh hoc. Hnamv nyei mienh muoz aac, ih hnoi mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv Ziouv nyei waac, gorngv taux mbuo zoux ganh norm deic-bung daaih nyei kaeqv mienh. Ging-Sou yiem 1 Bide 2 zaang yiem 11 mingh taux 12 yiemc. 1 Bide 2 zaang 11 mingh taux 12 yiemc. Ziouv nyei waac hnangv naaiv gorngv, Hnamv nyei gorx-youz aac, meih mbuo yiem naaiv baamh gen zoux ganh norm deic-bung daaih nyei kaeqv mienh, yie ziouc kuinx meih mbuo maiv dungx sueih ganh nyei hnyouv hanc zoux. Ganh nyei hnyouv hanc zoux nyei kungx caux lingh wuonh mborqv jaax hnangv. Meih mbuo yiem maiv sienx nyei mienh mbu'ndongx kungx oix zuqc zoux longx nyei sic hnangv. Hnangv naaic, se gorngv ninh mbuo daanh meih mbuo, gorngv meih mbuo se zoux waaic sic nyei mienh, ninh mbuo haih zieqv duqv meih mbuo zoux nyei kuv sic taux Tin-Hungh daaih wuov hnoi, ninh mbuo ziouc ceng Tin-Hungh. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh sienx nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuo maiv haih, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc duqv Ziouv laengz bun nyei. Hnamv nyei mienh muoz aac, mbuo yiem naaiv seix zaangc yiem yaangh nyei ziangh hoc, yie sienx gorngv camv fai zoqc, mbuo zungv duqv zipv jiex kaeqv mienh daaih mbuo nyei biauv nziaauc, fai mbuo zungv duqv zoux kaeqv mienh yiem gorx-youz nyei biauv. Hnangv naaic, tov mbuo seix hnamv mangc gaax, dongh mbuo zoux kaeqv mienh nyei ziangh hoc, mbuo yiem mienh nyei biauv, mbuo gorngv nyei waac caux mbuo zoux nyei sic, mbuo oix zuqc hnangv haaix nor? Yie sienx gorngv mbuo oix zuqc faix fim faix eix nyei maiv zeiz? Ih hnoi, bangc Ziouv nyei waac yiem 1 Bide 2 zaang 11, 12 yiemc zoux gorn-ndoqv, yie oix caux mbuo lomh nzoih juangc jienv mangc taux mbuo ganh. Hnangv Ging-Sou gorngv jiex daaih nor, mbuo zoux naaiv norm baamh gen nyei kaeqv mienh. Liuz mangc gaax mbuo oix zuqc hnangv haaix nor ziangh, hnangv haaix nor gorngv waac caux zoux nyei sic dongh mbuo yiem naaiv norm baamh gen, mbuo kungx zoux ganh norm deic-bung daaih nyei kaeqv mienh hnangv. Yiem naaiv norm hoc dauh, yie oix caux mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv Ziouv nyei waac jiex buo ginc. Se gorngv mbuo zoux ganh norm deic-bung daaih nyei kaeqv mienh, da'yietv ginc yie oix caux mbuo juangc jienv fei fangv, mangc gaax mbuo oix zuqc hnangv haaix nor ziangh caux mbuo ganh. Da'nyeic ginc, mbuo oix zuqc hnangv haaix nor ziangh caux zuangx mienh. Liuz mingh da'faam ginc, mbuo oix zuqc hnangv haaix nor ziangh caux Ziouv Tin-Hungh. Liuz mbuo lomh nzoih juangc jienv maaih buo ginc zoux qorng bun ih hnoi mbuo juangc jienv fei fangv Ziouv nyei waac. Liuz taux naaiv mbuo lomh nzoih juangc jienv yietv nyeic faam fei fangv buo ginc dongh mbuo coqv gorngv jiex daaih. Da'yietv ginc, mbuo oix zuqc hnangv haaix nor ziangh caux mbuo ganh. Ziouv nyei waac yiem 11 yiemc bun mbuo duqv hiuv. Hnamv nyei gorx-youz aac, meih mbuo yiem naaiv baamh gen zoux ganh norm deic-bung daaih nyei kaeqv mienh, yie ziouc kuinx meih mbuo maiv dungx sueih ganh nyei hnyouv hanc zoux. Weic naaiv, da'yietv ginc mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv Ziouv nyei waac, oix zuqc hnangv haaix nor ziangh caux mbuo ganh, se maiv dungx ei ganh nyei hnyouv hanc zoux. Se gorngv yie caux mbuo yietc zungv mienh muoz, mbuo benx ganh norm deic-bung daaih nyei kaeqv mienh, Ziouv nyei waac kuinx yie caux mbuo oix zuqc hnangv haaix nor ziangh caux ganh, se kuinx mbuo maiv dungx ei ganh nyei hnyouv hanc zoux. Ziouv nyei waac yiem Gaa^laa^tie da'5 zaang 19 mingh taux 21 yiemc gorngv mengh nyei bun mbuo duqv hiuv taux hnyouv hanc zoux nyei sic se hnangv haaix nor. Ziouv nyei waac hnangv naaiv gorngv, mienh ei ganh nyei hnyouv hanc zoux se buatc duqv mengh nyei hnangv naaiv: zoux buangh liouh nyei sic, zoux maiv cing-nzengc, zoux maiv luonx horngc nyei sic, baaix miuc-fangx, bungx faatv, laanh nzorng laanh benx win-wangv, nzaeng jaax mborqv jaax, mueic jieqv, qiex jiez, nzaeng zoux hlo, bun nqoi zoux ziex guanh, hanc mienh, diuv nquin, gapv zunv zoux waaic sic lo haaix. Hnamv nyei mienh muoz aac, se gorngv maaih yietc dauh kaeqv mienh, maiv gunv mienh jangc fai mienh sieqv, gox fai lunx, ninh daaih hitv mbuo nyei biauv, liuz naaiv dauh kaeqv mienh zoux yietc zungv sic hnangv Ziouv nyei waac yiem Gaa^laa^tie da'5 zaang 19 mingh taux 21 yiemc coqv gorngv jiex daaih wuov, mbuo hnangv haaix nor hnamv? Mbuo maiv oix yietc deix naaiv dauh kaeqv mienh mv zeiz? Mbuo oix siepv-siepv nyei lorz ziex nyungc za'eix beic ndiev nyei tuix maiv zipv naaiv dauh kaeqv mienh yiem mbuo nyei biauv aqv. Weic zuqc naaiv dauh kaeqv mienh se benx yietc laanh mienh waaic mienh, maiv zeiz kuv kaeqv. Liuz se gorngv mbuo aengx dorh mbuo an bieqc zoux kaeqv mienh, mbuo mingh hitv mienh nyei biauv, mbuo yaac fih hnangv nyei zoux yietc zungv dongh yiem Gaa^laa^tie da'5 zaang 19 mingh taux 21 yiemc gorngv jiex daaih nyei yietc zungv waaic sic. Hnangv naaic, mbuo hnangv haaix nor hnamv taux mbuo ganh? Mbuo haiz mbuo puix duqv yiem mienh nyei biauv, mbuo puix duqv hitv mienh nyei biauv nyei fai? Yie sienx gorngv maiv puix. Weic naaiv, Ziouv nyei waac cingx heuc mbuo maiv dungx ei ganh nyei hnyouv hanc zoux, weic zuqc ei ganh nyei hnyouv hanc zoux se caux Tin-Hungh doix-dekc. Ei ganh nyei hnyouv hanc zoux setv mueiz bun mbuo ganh zuqc mietc. Janx-Zei nyei waac gorngv taux ei ganh nyei hnyouv hanc zoux naaiv joux waac za'gengh maaih eix leiz longx haic. Yie tov faan daaih hnangv naaiv nor bun mbuo lomh nzoih juangc jienv hnamv taux Ziouv nyei waac. Janx-Zei nyei naaiv joux waac kuinx mbuo oix zuqc jeic, maiv dungx zoux ei hnyouv hanc oix zoux nyei. Gorngv taux jeic naaiv joux waac, yie sienx gorngv mienh muoz dauh dauh mengh baeqc longx nyei. Yie tov dorh ziex norm fangx zeiv daaih bun mbuo corngh taux jeic naaiv joux waac. Maaih camv mienh oix nyanc faanh ziu, mv baac oix zuqc jeic, weic zuqc ga'sie mbuoqc maiv bun. Se gorngv nyanc bieqc nor, ga'sie mbuoqc mun aqv. Weic naaiv, maiv gunv oix nyanc faanh ziu ndongc haaix, mv baac oix zuqc jeic. Maaih camv mienh yaac oix hopv coffee, mv baac oix zuqc jeic. Se gorngv hopv nor, ziouc njormh maiv duqv aqv. Weic naaiv maiv gunv oix hopv coffee gau, mv baac oix zuqc jeic. Maaih camv mienh yaac oix nyanc dorngh gaam camv, mv baac oix zuqc jeic weic butv nziaamv-gaam nyei baengc. Maaih mienh butv sin-sietv nyei baengc, oix nyanc yiem koiv zorqv daaih nyei yietc zungv ga'naaiv gau, mv baac maiv haih duqv nyanc. Oix zuqc jeic weic bun ninh nyei sin-sietv baengc haih longx. Naaiv mbuo kungx gorngv diqv dien taux dongh jeic nyei jauv. Aengx maaih camv nyungc jeic gau, mbuo maiv maaih ziangh hoc gorngv duqv taux. Weic naaiv, Ziouv nyei waac gorngv heuc mbuo oix zuqc jeic, maiv dungx ei ganh nyei hnyouv hanc zoux, se maiv oix bun mbuo caux Tin-Hungh doix-dekc, se maiv oix bun mbuo nyei lingh wuonh zuqc mietc. Weic naaiv, mbuo zoux ganh norm deic-bung daaih nyei kaeqv mienh, mbuo oix zuqc hnangv haaix nor ziangh caux mbuo ganh? Se mbuo oix zuqc jeic, maiv dungx ei ganh nyei hnyouv hanc zoux. Naaiv se da'yietv ginc mbuo juangc jienv hnamv corngh Ziouv nyei waac. Da'nyeic ginc, oix zuqc hnangv haaix nor ziangh caux zuangx mienh. Ziouv nyei waac yiem 12 yiemc gorngv, Meih mbuo yiem maiv sienx nyei mienh mbu'ndongx kungx oix zuqc zoux longx nyei sic hnangv. Hnangv naaic, da'nyeic ginc mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv Ziouv nyei waac hnangv haaix nor ziangh caux zuangx mienh, se mbuo oix zuqc zoux longx nyei sic hnangv. Hnamv nyei mienh muoz aac, se gorngv mbuo ganh ei mbuo nyei hnyouv hanc zoux, ei mbuo ganh nyei eix zoux nyei sic, yie sienx gorngv mbuo zoux daaih nyei yietc zungv sic zungv benx waaic sic hnangv. Liuz Ziouv nyei waac kuinx yie caux mbuo, heuc mbuo oix zuqc zoux longx nyei sic hnangv. Liuz mbuo hnamv mangc gaax, mbuo oix zuqc zoux hnangv haaix cingx daaih benx longx nyei sic. Baamh mienh nyei fiem-fingx yietc dauh maiv hnangv yietc dauh, naaiv fingx yaac maiv hnangv wuov fingx. Se gorngv mbuo zoux yietc nyungc gong, ei mbuo funx daaih mbuo haiz hnangv naaiv zoux longx mi'aqv, benx kuv sic aqv. Mv baac caux ganh dauh, mbuo zoux jiex daaih nyei se benx waaic nyei sic. Maaih yietc fingx Janx yiem Aa^fe^gaa wuov ndunh ndau. Naaiv fingx Janx fun zoux longx nyei sic se daaix duqv ganh fingx mienh gauh camv, fai nyanc duqv camv dauh mienh nyei orv. Haaix dauh daaix duqv ganh fingx mienh gauh camv, yaac nyanc duqv ganh fingx nyei mienh nyei orv gauh camv nor, yiem ganh nyei fingx funx wuov dauh mienh hnyouv gauh longx, zoux kuv sic gauh camv. Wuov dauh mienh gauh maaih mengh dauh yiem ganh nyei buonv-fingx. Yie oix dorh naaiv fingx Janx nyei nyungc zeiv daaih bun mbuo buatc taux, baamh mienh funx zoux longx nyei sic yietc dauh maiv hnangv yietc dauh. Weic naaiv, mbuo gorngv taux zoux longx nyei sic, mbuo oix zuqc hnangv haaix nor cingx daaih funx zoux longx nyei sic? Hnangv naaic, mbuo qiemx zuqc zien leiz. Mbuo qiemx zuqc dauh baengh fim nyei Ziouv haih daaih tengx mbuo dunx sic, hiuv duqv mbuo zoux nyei se benx waaic sic fai longx nyei sic. Laengz zingh mbuo maaih dauh baengh fim nyei Ziouv Tin-Hungh, haih hiuv duqv mbuo zoux nyei sic, yaac haih funx dongh mbuo zoux nyei sic, haaix nyungc se benx orqv nyei sic, waaic nyei sic, haaix nyungc se benx longx nyei sic, kuv sic. Liuz ziouc ei mbuo ganh zoux nyei yietc zungv sic baengh fim nyei siemv. Hnangv Ziouv nyei waac yiem Singx Nzung Sou da'juov zaang da'betv yiemc, Ziouv nyei waac gorngv, Tin-Hungh se dongh baengh fim nyei siemv lungh ndiev mienh, hnyouv zingx nyei siemv maanc fingx. Laengz zingh mbuo sienx nyei Ziouv Tin-Hungh, dongh baengh fim nyei siemv zuiz jien, yaac zoux hnyouv zingx siemv lungh ndiev maanc fingx maanc mienh nyei zuiz. Hnangv naaic, mbuo zoux naaiv norm baamh gen nyei kaeqv mienh, liuz Ziouv nyei waac heuc mbuo oix zuqc hnangv haaix nor ziangh caux zuangx mienh, se mbuo oix zuqc zoux longx nyei sic hnangv. Zoux longx nyei sic se leiz-latc maiv haangh nyei yietc zungv sic. Zoux longx nyei sic se yietc zungv Tin-Hungh donv heuc mbuo oix zuqc zoux nyei sic. Ziouv nyei lingc heuc mbuo oix zuqc hnamv gorx-youz hnangv hnamv ganh nor, heuc mbuo maiv dungx ceng ganh gauh benx mienh. Daaux nzuonx, Oix zuqc funx mienh gauh longx ganh. Liuz mbuo hnamv mangc gaax, yiem naaiv seix zaangc mbuo yiem yaangh, mbuo haaix zanc yaac duqv buangh jienv mbuo nyei gorx-youz. Maaih deix sienx Ziouv, maaih deix maiv sienx Ziouv. Hnangv naaic, mbuo oix zuqc zoux longx nyei sic bun ninh mbuo, se mbuo oix zuqc zoux haaix nyungc? Dongh maiv sienx nyei mienh, ei Ziouv nyei waac 12 yiemc gorngv daaih, ninh mbuo gorngv daanh mbuo. Ninh mbuo gorngv mbuo zoux nyei se zoux waaic sic. Hnangv naaic, mbuo daaux nqaang caux ninh mbuo nzaeng fai? Maiv zeiz. Mbuo zoux longx nyei sic fai mbuo zoux nyei kuv sic se maiv zeiz caux maiv sienx nyei mienh doix-dekc. Maiv gunv ninh mbuo daanh mbuo, ninh mbuo ki mbuo Tin-Hungh nyei mienh, mbuo zoux nyei kuv sic se mbuo daux gaux weic ninh mbuo. Mbuo guangc nqoi dongh ninh mbuo gorngv jiex daaih nyei yietc zungv maiv benx nyei waac. Mbuo corc aengx zoux longx caux ninh mbuo. Mbuo haih gorngv caux zoux nyei, se koi jauv bun ninh mbuo yaac hiuv duqv gorngv ninh mbuo yaac benx yiem naaiv baamh gen nyei kaeqv mienh. Oix zuqc mbuox jauv ninh mbuo nzuonx yiem tin-dorngh yietc liuz yiem nyei biauv. Daux gaux lorz za'eix zunh kuv fienx bun ninh mbuo sienx Yesu, weic zuqc kungx Ziouv Yesu se dongh mingh Zaangc Diex wuov diuh jauv, mingh tin-dorngh wuov diuh jauv. Cuotv liuz Yesu, maiv maaih haaix dauh maaih ganh diuh jauv nzuonx duqv taux tin-dorngh. Naaiv se yietc nyungc longx nyei sic, yietc nyungc kuv sic, yiem jienv ziex baeqv nyungc kuv sic mbuo horpc zuqc zoux. Sienx liuz nyei mienh, mbuo oix zuqc jaa sienx wuonv, jaa doqc Ging-Sou, jaa baaux nzung ceng Ziouv Tin-Hungh, jaa laengz zingh Tin-Hungh, jaa zoux kuv sic, jaa daux gaux weic zuangx mienh. Se gorngv mbuo hnangv naaic zoux, mbuo zoux nyei sic ziouc haih orn duqv yietc zungv dongh sienx nyei mienh, bun yietc zungv sienx nyei mienh nyei sienx fim ziouc jaa hlo faaux, jaa henv faaux. Yietc zungv sienx nyei mienh ziouc weic mbuo zoux nyei yietc zungv sic laengz zingh Tin-Hungh, hnangv Baulo weic Lomaa Zingh jiu-baang laengz zingh Tin-Hungh, weic zuqc Lomaa Zingh jiu-baang sienx duqv wuonv. Naaiv se da'nyeic ginc mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv jiex daaih. Ndaangc mbuo aengx juangc jienv fei fangv mingh da'faam ginc, mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx yietc diuh nzung ceng Ziouv ndaangc oc. Naaiv norm baamh gen hnangv lamh deix jiex, maaih maaih wuonh mueiz taux sen mueiz nyei hnoi. Wuonh mueiz liuz yie mienh maanc nzueic la'kuotv, taux ziangh hoc Yesu nzuonx dingc baamh gen. Mbuo zaamc mbuo nyei ziangh hoc jiex nzengc mi'aqv. M'jangc m'sieqv yiem zungv bieqc baamh gen, yietc zungv lingh wuom yaac zuqc mingh dingc zuiz. Haaix zanc Yesu daaih sienx mbuo mienh maanh. Ziouv Yesu ninh daaih sou jiex, mbuo ganh jaaix mbu'ndongx, bieqc maaih fu'jueiv yaac zuqc ceix bun nqoi. deix bun nqoi, yietc zungv muoz-doic mingh yiem maanc yiem bung, dongh sienx Yesu nyei duqv mingh tin-dorngh. Mv baac maaih siemv nyei lingh wuonh dingc zuiz, tov zuangx mienh muoz gengh oix zuqc hnamv longx. Ih zanc mbuo corc maaih ziangh hoc goiv hnyouv, sienx liuz Yesu mbuo gengh haih duqv njoux. Buangh nzengc njien-youh cuotv naaiv norm baamh gen. Tov mienh muoz mbuo maiv dungx zuov, dongh hnyouv mingh tin-dorngh. Laengz zingh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx haiz yietc diuh nzung ceng Ziouv jiex daaih. Yiem ih hnoi mbuo juangc jienv gorngv taux nyei hoc dauh, mbuo zoux ganh norm deic-bung daaih nyei kaeqv mienh, mbuo yaac juangc jienv fei fangv da'yietv ginc caux da'nyeic ginc. Da'yietv ginc mbuo juangc jienv gorngv taux mbuo zoux kaeqv mienh, mbuo oix zuqc hnangv haaix nor ziangh caux mbuo ganh, se mbuo maiv dungx ei mbuo ganh nyei hnyouv hanc zoux. Da'nyeic ginc mbuo yaac juangc jienv fei fangv jiex daaih, gorngv taux mbuo oix zuqc hnangv haaix nor ziangh caux zuangx mienh, se mbuo oix zuqc zoux longx nyei sic hnangv. Liuz taux naaiv, mbuo lomh nzoih aengx juangc jienv fei fangv mingh da'faam ginc, mangc gaax mbuo oix zuqc hnangv haaix nor ziangh caux Tin-Hungh. Ziouv nyei waac yiem 12 yiemc hnangv naaiv gorngv, Meih mbuo yiem maiv sienx nyei mienh mbu'ndongx, kungx oix zuqc zoux longx nyei sic hnangv. Hnangv naaic, se gorngv ninh mbuo daanh meih mbuo, gorngv meih mbuo se zoux waaic sic nyei mienh, ninh mbuo haih zieqv duqv meih mbuo zoux nyei kuv sic taux Tin-Hungh daaih wuov hnoi, ninh mbuo ziouc ceng Tin-Hungh. Weic naaiv, da'faam ginc mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv, se mbuo oix zuqc hnangv haaix nor ziangh caux Tin-Hungh, se mbuo oix zuqc zoux bun mienh ceng taaih Tin-Hungh. Mbuo mouz dauh mienh, mbuo zoux naaiv norm baamh gen nyei kaeqv mienh. Ziouv Tin-Hungh ganh zoux naaiv norm baamh gen nyei Ziouv, weic zuqc ninh zeix cuotv naaiv norm baamh gen yaac zeix cuotv maanc muotc daaih, goux baav mangc jienv maiv bun baamh gen zuqc mietc, zuov jienv taux Ziouv Yesu Giduc aengx njiec daaih wuov norm hnoi, naaiv norm baamh gen cingx zuqc mietc. Hnangv Ziouv nyei waac yiem 2 Bide 3 zaang 7 yiemc gorngv, Mv baac ih zanc nyei lungh caux ndau maaih Tin-Hungh nyei waac beu jienv, liouh jienv zuov taux maiv muangx Tin-Hungh nyei waac nyei mienh zuqc siemv, zuqc mietc wuov hnoi ziouc longc douz buov qui. Hnangv naaic, mbuo mouz dauh mienh mbuo yiem naaiv baamh gen, mbuo se benx kaeqv mienh. Maiv gunv mbuo yietc laanh yiem yietc norm deic-bung, mbuo yiem nyei dorngx dauh ngaaic fai kouv, mbuo yietc zungv sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo maaih yietc nyungc gong zoux, se zunh bun mienh hiuv Tin-Hungh yaac sienx Tin-Hungh, zoux bun mienh ceng taaih Tin-Hungh, maiv zeiz zoux bun mienh daanh Tin-Hungh, ki Tin-Hungh. I^saa^laa^en Mienh horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh, yaac horpc zuqc hiuv duqv ninh mbuo se benx duqv fuqv nyei wuov fingx mienh. Liuz oix zuqc ziangh daaih biux mengh bun mienh taaih ceng ninh mbuo nyei Tin-Hungh. Mv baac ninh mbuo maiv zoux hnangv naaic. Daaux nzuonx, jiex ninh mbuo nyei ziangh maengc, jiex ninh mbuo zoux nyei sic, Tin-Hungh nyei mbuox zuqc ki, Tin-Hungh nyei mbuox zuqc daanh. Hnangv Ziouv Tin-Hungh nyei waac yiem Lomaa Sou 2 zaang 24 yiemc gorngv, Laaix meih mbuo Yiutai Mienh janx cingx daaih ki Tin-Hungh. Hnamv nyei mienh muoz aac, ih zanc mbuo sienx Ziouv daaih nyei mienh, mbuo hnangv Yiutai Mienh nor, mbuo oix zuqc jiex mbuo nyei maengc ziangh bun mienh zieqv duqv maaih Tin-Hungh, jiex mbuo nyei maengc ziangh bun mienh ceng yaac taaih Tin-Hungh. Oix duqv hnangv naaic, mbuo oix zuqc muangx Ziouv Yesu nyei waac njaaux mbuo. Ziouv Yesu gorngv, Meih mbuo se hnangv njang weic ziux lungh ndiev mienh. Meih mbuo yaac oix zuqc hnangv dang nor ziux lungh ndiev mienh. Hnangv naaic, ninh mbuo duqv buatc meih mbuo zoux nyei kuv sic ziouc taaih meih mbuo nyei tin-dorngh Diex. Naaiv se mbuo nyei gong zoux aqv, mienh muoz aac. Oix zuqc zoux bun mienh hiuv Tin-Hungh. Oix zuqc zoux bun mienh taaih Tin-Hungh. Oix zuqc zoux bun mienh ceng Tin-Hungh. Maiv zeiz hnangv Yiutai Mienh zinh ndaangc wuov, zoux bun mienh ki Tin-Hungh, zoux bun mienh daanh Tin-Hungh. Ih jaax hnoi, maaih camv mienh duqv sienx Ziouv Tin-Hungh daaih, jiex ninh mbuo nyei maengc duqv douc taux camv mienh duqv hiuv taux Tin-Hungh, yaac ceng Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh, goiv hnyouv nzuonx daaih sienx Tin-Hungh. Daaux nzuonx, maaih deix maiv hnangv naaic nor zoux Tin-Hungh nyei mbuox duqv zunh cuotv longx, mv baac zoux bun mienh bieqc hnyouv dorngc Tin-Hungh, zoux bun mienh ki Tin-Hungh, zoux bun mienh daanh Tin-Hungh nyei mienh. Yie sienx gorngv mbuo camv zoqc, mbuo zungv duqv haiz dongh maiv sienx nyei mienh zungv gorngv mbuo sienx Ziouv nyei mienh. Sienx Ziouv daaih hnoi-hnoi haiz mienh njaaux gorngv oix zuqc guangc zuiz, mv baac mbuo kungx nzorng mienh nipc win nipc wangv. Sienx Ziouv mienh haiz gorngv hnamv auv-nqox, mv baac haaix zanc hnoi-hnoi haiz gorngv leih auv leih nqox. Naaiv deix sic dongh yiem maiv gaengh sienx nyei mienh zungv maiv maaih camv hnangv naaic nor. Mienh muoz aac, naaiv Tin-Hungh nyei mbuox zuqc ki, Tin-Hungh nyei mbuox zuqc daanh. Naaiv mbuo nyei gong zoux fai? Se maiv zeiz. Mbuo nyei gong zoux se oix zuqc lorz za'eix, zoux bun Tin-Hungh nyei mbuox duqv mienh ceng, duqv mienh taaih. Naaiv yaac da'faam ginc mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv Ziouv nyei waac. Oix zuqc hnangv haaix nor ziangh bun Tin-Hungh, se oix zuqc zoux bun mienh ceng taaih Tin-Hungh. Laengz zingh mienh muoz-doic lomh nzoih siev jienv ziangh hoc muangx dienx taaih. Liuz ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc aengx nzengc njiec mbuo naaiv. Tov yietc zungv aengx liouh jienv hnyouv muangx dienx taaih, liuz mbuo aengx lomh nzoih duqv buangh doic jiex naaiv oc. Tov Nernh Jiex nyei Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv, ceix njien-youh, ceix baengh orn bun yietc zungv dongh muangx dienx taaih nyei mienh.